Timip sananeqaataata nalunaaqutaanik akunnernik marlunnik nikisitsineq timimut qanoq kinguneqarsinnaava? Unnuk manna qaammatini kingullerni oqallisaangaatsiaqisoq tassa nalunaaqutap nikisinneqartarnera sammissallutigu studiami maani pulaartoqarpugut. Pulaartoraagut Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma Inatsisartuni ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam kiisalu akerliussutsimik takutitsinissamut aaqqissuisoq Qupanuk Olsen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilisimatuussutsikkut paasisat ilagaat piffissat assigiinngitsut pingasuusut. Tassaasut pinngortitap nammineq piffissaa, taavalu inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit piffissaq kingullerlu timip piffissamut tulluarsarsimanera. Taakkunanilu inuiaqatigiinni piffissaq salliunneqaraangat pinngortitap nammineq nalunaaqutaa malinneqarunnaarluni timitta piffissamut tulluarsarsimanera sunnerneqartartoq. Taava tassani peqqissuseq sunnerneqarsinnaasarluni. Ilissi isissinnik maannamut nalunaaqutaq atugarput suua? Uku taakkartukkakka eqqarsaatigalugit. Kingumut eqqarsassagutta seqineq malillugu ineriaaseqarpugut. Uumasumalillugit, uumasullu aamma seqineq malillugu. Taamaammat kalaaliusugut seqineq malillugu naleqqussartuarnikuuvugut. Taamaammat uanga isumaqarpunga seqineq malillugu qullasinnerpaagaanni tassa ullup qeqqa malittarlugu taanna ineriaaseqassasugut isumaqarpunga. Taanna tassa atornikuuarput. Massakkut piffissaq taassuma atorparput. Uku assigiinngitsuupput pinngortitap tassa piffissaa taanna atorlugu imaluunniit inuiaqatigiit social tid taanna. Ja. Imaluunniit taanna pingajuat timip imaattoq. Taava tassa oqarputit kalaallit uagut kulturitsinni atuarinikuugipput pinngortitap piffissaa malinnissaa. Maannamut taava piffissaq alla atorparput taamatut. Ja, nalunaaqutaq. Tassa massakkut 2 tiiminik ikinnernik marlunnik equngajagatta. Soorlu ullaakkut arfineq-pingasunut iterutta kisianni seqineq malillugu ullaakkut arfinernut itissuugut. Taamaammat massakkut equngasutut misiginartarpoq. Aki, naluara illit ilanngussaqarusunnerlutit. Tassami ila aamma apeqqutaasarami taakku saqqummiussatit assigiinngitsut pingasut aallaavigissagaanni. Inuiaat kalaallit qanga innarlutillu, makittarlutillu, piniariarlutillu, aalisariarlutillu, sulillutillu pisarnikuupput seqineq malillugu. Kisianni ila eqqunneqarnikoq tassa nalunaaqutaq qanoq inissinneqartartoq Europami. Pilersinneqarnikuuvoq siullermik ujaraq. Ujaraq inisseriarlugu taava seqernup qinngorfigiuniu ujarap taanna sananeqarnikoq. Taava tarraa aallaavigalugu. Tassa taanna tarraq maannakkut nalunaaquttatut isigisagarput. Pinngortinneqarnikuusoq. Taassuma aallaavigalugu Europami nalunaaqutaq pilersinneqarpoq. Taava isumaqatigiittarlutik seqernup tarraa imannak inissikkaangat taasalissavarput nalunaaqutaq arfineq-marlunngortoq, nalunaaqutaq arfineq-pingasunngortoq. Taava taanna aallaavigalugu inuiaqatigiit ingerlanneqassasoq. Taanna eqqarsartariaaseq aamma eqqunneqarnikuuvoq nunatsinni. Taamaammat nalunaaqutaq eqqartortarparput aamma qanoq inissinneqassanersoq. Naak siullermik pilersinneqaqqaarmat seqernup tarraa aallaavigalugu ilaa sanaajusoq. Taava marloqiusaagami maannakkut inuiaqatigiinni qanoq inuuvugut. Nalunaaqutaq maannakkut inissinneqarnikoq aallaavigalugu suliartorlutalu pisarpugut. Immaqa seqineq malinngikkaluarlugu. Kisianni aamma nunaqqaterparpassuagut suli inooriaasitoqqavut aallaavigalugu inuupput. Taamaammat seqineq malillugu suliartorlutillu piniariarlutillu pisariaqartarlutik. Taava equnganerusoqarami ila pisiniarfiit matussappata seqineq malinnagu, kisianni taanna nalunaaqutaq seqineq malinnagu inissinneqarnikoq aallaavigalugu matusarpat, immaqa piniartut angumersisinnaanatilluunniit pisiniarnissaminnut ilaquttaminnullu isumaginnissaminnut. Apeqqutaaleriasaarami taava qanoq inuiaqatitsinni aallaavilimmik ineriartortitsiniarnersugut. Jens Frederik, naluara ilanngussaqarusunnerlutillu tassunga. Ilanngussaqarusoqaanga, tassami una nalunaaqutaq pillugu oqallinneq uagut nunatsinni annertuumik ingerlavoq. Aamma isummat assigiinngitsorpassuupput. Uagut soorunami pisussaaffigaarput tamarmik aamma tusaassallugit. Kisianni aamma nunatsinni kisiartaanngilaq taanna oqallinneq. Nunat allat qiviarutsigit aamma taanna oqallisaangaatsiartarpoq. Nunallu taakku qanoq aaqqissuussaaneri aamma suut pingaartinneri aallaavigalugu nalunaaqutaq inissinneqartarluni. Island assersuutissaqqippoq. Island aamma seqineq maliffaarillugu nalunaaqutaqanngillat, nammineq aalajangiikkaminnik isumaqaramik taakku taakkununnga iluaqutaanerussasoq. Aki oqarneratut inuiaqatigiit aaqqissuussaanerit eqqarsaatigalugu taamatut aalajangerput. Nunat allat ilai nunarujorujussuit OTC arlalinnik imaqaraluarlutik aalajangiinnarnikuupput aamma OTC ataasiinnarmik kattussasut. Taava ilai naleqqukkunnaarlutik aamma. Taamaammat oqallinneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma takusinnaavarput tusaasinnaallugu isummersuutit assigiinngitsorpassuusut ilai amerlasuut iluaagivaat maannakkut aaqqissuussaq. Ilaqarput aamma iluarinnittut. Taamaammat Inatsisartut taanna aalajangiussassaat soorunami utaqqimaarlugu qilanaarissooq. Illit isumannik nalunaaqutaq massakkut atugarput iluaqutigissavarput? Tassami uanga Naalakkersuisut siulittaasuata pisussaaffigaara ilaa suleriaaserpalillugu sulissallunga. Aamma inatsisissatut taanna siunnersuut Naalakkersuisuniit saqqummiussaanngilaq. Qupanuk Inatsisartuni ilaasortaanermini saqqummiuppaa. Taamaammat Naleraq taavalu Siumut saqqummiussillutik. Maannakkullu ataatsimiititaliamut eqqartorneqartussaalluni. Ataatsimiititaliarlu aalajangiussaa aallaavigalugu Naalakkersuisut soorunami pisussaaffilerneqartussaapput. Qupanuk tassa illit akerliussutsimik takutitsisoqarnissaanut aaqqissuussivutit. Soormita taama iliornissat aalajangersimaviuk? Tassa isumaqarama nalunaaqutaq aaqqitaq eqqortuussasoq. Soorlu ullup qeqqaraangat, ullup qeqqaqqittaliassasugut. Tassa utertinnissaa kissaatigeqqigakku, seqineq malillugu ineriaaseqaleqqinniassagatta. Taavalu aamma tusaasinnaagakku innuttaasorparujorujussuit immaqa amerlanerussuteqartut, taama isumaqartut. Taavalu aamma 2024-mi atsiornerparujorujussuit katersornikuugatsigit 3108. Taakku naammassimasutut inngimmata. Taamaammat aamma saniatigut akerliussutsimik takutitsinissamik aaqqissuippallappunga. Taava ukiaanerani aappassaarneqannginnerani aamma eqqarsarpunga arlaannik iliuuseqaqqissasugut tusaaneqarneruniassagatta. Assersuutigalugu immaqa imaaliorsinnaavugut sulisut tamarmik Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aataat ullaaq qulinorlutik. Arfineq-pingasunut suliartortussaagaluarlutik kisianni seqineq malillugu aataat qulinorlutik. Tassami seqineq malillugu arfineq-pingasunut usussaassagaluarmat. Soorlu taamaaleersinnaavugut assersuutigalugu iliuuseqaqqilluta. Aamma atsiornermik katerseqqissinnaavugut. Tassa suli periusissaqarpugut tusaaneqarluarnissatsinnut taamatut nalunaaqutaq kingumut uterteqqinniassagatsigu. Kisianni aamma soorunami paasisinnaavara illoqarfimmiinnerisa ingammik, ualikkut soraaraangamik sila suli qaamasartoq iluarisaraat taava soorlu immaqa arpassinnaaniassagamik. Imaluunniit suli qaamasut niuerniarsinnaaniassagamik. Soorlu taanna isimi illuttut paasisinnaavakka. Kisianni misigisimagama ingammik nunaqarfimmiinnerusut, avannaaniinnerusut, sumiittullu kaperlattartumiittartut, aamma kujataaniittut, maligersuartaraa equnganera. Ingammik meerattatta assut maligisaramikkit unnukkut sininsapilertarnertik, sila suli qaamarsuartoq, sila suli kiassuartoq innartitsisalernikuugatta, nillertikkiartuaalaalereersoq, seqineq appariartulereersoq innartitsisaraluaratta siornatigut. Oqaatsit ilisarnarput. Una eqqaariarakku tassa inuit arlarit atsiorsimasut. Aamma oqaatigisinnaavarput tassa nittartakkatsigut inuit naapittarfiisut Facebookikkut malinnaasugut aperinikuuagut. Qanoq isumaqarfigineraat. Arlallit allapput qasuerneq ajulertarlutik aammalu meerartallutik qupanuk oqarneratut meeqqaminnik sineq ajulertoortartut. Ullaakkullu artorsartarlutik. Tassa inuit 100 sinnerlugit kommentarerrapput. Ilai soorunami, ilaqarput soorunami ajorinngikkaat piffissaq atugarput. Kisianni imaannarluni amerlanerusut tassa 100 sinnillit aamma tassa ajorigaat. Una allataat qupanullu oqaatigisaat, ullaaq artorsarneq, meeqqamik sininneq ajulertoorneq ilisarnarpat? Qupanuk oqaatigereerpat. Ja, ilisarnartorujussuuvoq. Meeqqagut itiaarsuartaraluarlutik, itiaasaarlutik itersartalernikuuarput. Tassami misigisimasaramik soorlu arfineq-marlunut makitsissaagunik Taava kisianni seqineq malillugu ullaakkut tallimat nuugami. Taamaammat timeq suli sinissaq soritillugu makitsittariaqartalernikuugatsigit massakkut. Taamaammat taanna oqaatigisimasaat ilisarnartorujussuuvoq ullaakkut meeqqat artorsartarnerat. Aamma uanga artorsartarpunga. Aamma qularutiginngilara inuit allat artorsartarsimassasut. Seqineq suli nuiartulinngitsoq makereertaratta. Siornatigut sungiusimanikuullugu ilaa seqineq nuigaangat makittarluta. Ilissi Niels Frederik illit arlaatigut ilisarisaqarpa inuit allat taanna? Uanga meeqqanni maluginikuunngilara. Pingasunik meeraqarpunga. Kisianni tassa naleqqussarnikuuvugut. Kisianni tusareerpara aamma amerlasuut taamatut misigisut. Ilaanni qasuerneq ajuleqqallutik ilaa. Ullaakkut artorsartalersimallutik artorsartarnikuunngitsut. Taamaammat oqarnittut marloqiusoq uanga inuttut annerusumik maluginikuunngilara soorunami qaamaneruvoq. Taanna ilaannikkut uuminarsinnaavoq kisianni. Tassani. Meeqqakka malussarfiginngilakka. Usornangaaruit, uanga malussarfigerusuppakka immaqa panullu. Aki-Matilda illimmi arlaatigut qasoqqanerulerpit? Tassami malunnarpoq ilaatigut soorlu takuunnarutsigu, nunarput siullermik ilaa oqaatigissavarput ima angitigaaq taamaammat allaat pingasunik nalunaaqutaqarsinnaagaluarluni seqineq malillugu. Kisianni Nuuk aallaavigissagukkit maani Nuummi kamama maannakkut. Taava unnuaqeqqata missaani aatsaat seqineq tarrikkiartortalersimasoq assut erloqinarpoq. Unnukkiartuaarnerani qasueriartuaartussaalluta sinikkiartuaartussaanitsinni aatsaat seqineq iluamik qinngorlunilu initsinnut ilaa taamannak seqinnerfigitittalernera assut erloqinarpoq. Naak immaqa taamaattussaagaluartoq neriffissap nalaani. Kisianni qanoq ililluunniit aamma uppernarsaateqarami ilaatigut aamma sulinitsinni Inatsisartuni takussutissat aallaavigissagutsigit inatsisissatut siunnersuutitsinni immikkut tusarniaanitsinni allaat nakorsaaneqarfiit misissuititsinerit takutinnikuuaat toqqaannaq inuup timaanut sunniuteqarsinnaavoq toqqaannaq allaat inuup tarnikkut pissusaanut eqqarsartariaatsikkut allaat sunniinerlussinnaalluni eqqunngippat. Taamaammat inuiaqatigiitsinni taamak annertutigisumik aamma tarnikkut assigiinngitsunik unammillernartunik aqqusaagaqartarluta imminut toquttarneq taama annertutigisoq. Isumaqarpunga aamma pisussaaffeqartugut sutigut tamatigut annikillisassallugit taakku sunniinerlussinnaasut. Aki-Matilda, illit aamma Facebook-grupperninni maajip 11-aani ikkussivutit assullu aamma oqallitsingaatsiarlutit tassani. Inuillu qisuariaataat assigiinngillat. Sunaana annermik oqariartuutigigaat? Ikkussinikuugaarama Facebookinni sapinngisara tamarmi malinnaatitsiniarlugu immaqa apeqqutaavoq sorleq nalunaaqutaq pillugu aamma arlaannik ikkussinikuugama. Kingulleq tassa maajip 11-aani ikkussat taanna nalunaaqutaq pillugu. Kommentarerparujussuaqarpoq aamma inunninngaanniit assigiinngitsunik. Naluara unneqqarisumut oqassagunga sorlerpiaq pinerit. Kisianni tassa oqaaseqartuuvunga, Naleqqaminngaanniit siunnersuutigatsigu inatsisissatut siunnersuummik saqqummiussilluta. Ilaatigullu oqaaseqartuullunga tassani. Aamma Facebookikkut saqqummiunnikuuara, nuannaarutigalugu itigartinneqartussaagaluaq uagut oqaaseqareernitta kingorna aamma aalajangertoqarmat, nalilersoqqinneqartariaqartoq utertinneqarlunilu ataatsimiititaliamut imatut itigartiinnarnagu. Tassani aamma nuannaarutigigakku assut akerliussutsimik takutitsisut inuiaqatigiit taamani atsioqataasimasut qanoq sunniisinnaatiginerat takutikkamiuk. Taanna pissaaneq inuit tamarmik ataasiakkaat pigisaat aamma sunniuteqarsinnaanera inatsisissanut takussutaammat. Taanna pisoralugu. Aap, aajuna. Qupanuk illit tassa oqareerputit aamma meeraqartutit, oqaatigineqartut ilisarnarpat, qanoq inuunissinni qanoq sunniuteqarpiarpa taanna? Nalunaaqutaq nikinneqartarpoq. Upernaaq Uppik Ernerp aperivoq: Anaana, sooruna seqineq taama qullasitsigisoq innassasugut? Tassami ila eqqumiillereerluni, nalunaaqutaq equnganera malugisinnaallugu sooq innassuugut taama qaamatigisoq. Taamaammat meeqqat toqqaannaq assut malugigaat uanga malugigakku. Taavalu ila kiatseruttortoq innartitsilluta igalaaq ammatittariaqarlugit kisianni seqineq suli qullasilluni taava ini qaamalluni taava tassami taarsisaatit mørklæggningit atersuartariaqalerlugit. Soorlu tamakku malugeqaarput. Ja, taava taanna una ippinnarnerpaavoq meeqqagut ullaakkut itersaasuusaraluarlutik. Uagut itersartariaqartalernikuugatsigit massakkut. Ilisarnarpoq taanna. Jens Frederik, soormita nalunaaqutaq nikisinneqaqattaartariaqartoq, tassami sunaana anguniarneqartoq? Immaqa inatsisini siunnersuummi saqqummiussisut taanna akilluarnerusinnaavaat. Kisianni tunngavia uani nammineq oqartussaaffigilerneq angerlaannera qinigaaffik kingulleq suliarineqarpoq. Tassanilu partiit tamarmiusut Inatsisartuni siunnersuut taanna akuerivaat. Naak ilai erseqqissaraluaraat nalunaaqutaq nikisinnissaa isumaqatiginagu kisianni oqartussaaffik nammineq aalajangiiffigisinnaanissaanut toqqammavisseeqataallutik akuersisuusut. Maannakkullu inatsisissatut siunnersuutit taakku marluk, Inatsisartut partiivi marluk saqqummiussaanni Inatsisartuni oqallisigineqarput. Taanna ilutigalugu ataatsimiititaliami maannakkut aamma isumaliutissiissutut sanasoqarluni. Ataatsimiititaliarlu nalilersugassarivaa qanoq innersuusserusulluni Inatsisartunut. Taanna pinikuuvoq, utikalaarnikuuvoq, aappassaaneerinninnermi imaluunniit taasissutigineqalernerminni oqallinneq, aki ilumoorpoq oqaaseqarnera kingorna noqqaasoqarpoq ataatsimiititaliami uterteqqilaassasoq nalilersuineq suli naammagisimanngimmassuk ataatsimiititaliami ilaasortat. Uagut Naalakkersuisuninngaanniit soorunami pisussaaffigut naapertorlugit innersuussutit ataatsimiititalianinngaanniit malissavagut. Aamma maluginiarneqassaaq siullermeerneqarnera Naalakkersuisunut oqaaseqarnitsinni. Oqarpugut pitsaaquteqarlutillu ajoquteqarput tamarmik. Tassami sunaluunniit aalajangerneqaraluarpat iluarinnittoqarlunilu iluaaginnittoqartussaavoq. Naalakkersuisut sinnerlugit aamma akerliussutsimik takutitsisoqarmat oqarfigaakka taamatut. Paasisinnaavara iluaaginnittoqartoq. Pisussaaffigullu Inatsisartuni Naalakkersuisunilu oqimaalutagassat tassa Inatsisartut aalajangiineranut aallaaveqartussaavoq. Taava aamma uiggiullugu oqaatigissavara uanga meeqqakka pillugit aperigavit. Immaqa taanna uannut pingaarnerpaajunngilaq. Uanga pisussaaffii naapertorlugu Naalakkersuisuninngaanniit soorunami oqallinneq sammivia. Taavalu Inatsisartuni qanoq innersuussisoqarumaarnersoq. Taanna utaqqimaassavara. Unami paasinanngilaq tassa 2024-mili qupanuk oqarnerani atsiornerit 3000 sinnerlugit. Tassa iluarsineqarnissaanut tunniunneqarnikuusut. Taakku tusaaniarneqassappat? Tassa inupparujussuupput 3000 sinnerlugit. Inuppassuupput aamma kattuffiit allallu tusarniaanermut akissuteqarnikkut amerlasoorujussuupput. Immaqa nalinginnaasumik inatsisissatut siunnersuut qiviaraangatsigit tusarniaanermillu akissutit. Ukua marluk akissuteqarnerpaat ilaanniippoq immaqa uanga takunikuusat. Taamaammat soqutigineqartorujorujussuuvoq. Uagut Naalakkersuisuninngaanniit ataatsimiititaliat nalilersoreerpassuk tamaasa innersuussilluni tassani uagut pisussaaffilerneqartussaavugut. Taannalu malissuarput. Pisussaaffigaarpullu kisianni aamma ajunngitsut ajortullu, ila taakku Inatsisartunut oqaatigissallugit suut eqqumaffigineqartariaqassanersut, suullu pitsaaqutaassanersut, taamaammat oqartunga aamma siullermeerinninnitsinni oqaaseqarninni oqartunga qanorluunniit Inatsisartut maannakkut aalajangigassarimmassuk. Qanorluunniit aalajangertoqarpat iluarinnittoqarluni iluaaginnittoqassasoq, kisianni Naalakkersuisuni Inatsisartut innersuussutaat aalajangiussaat, soorunami pisussaaffik malillugu naammassiumaarparput. Aap. Tassuugu naggasiissaagut. Oqallinnerput, oqallisilaarnerput nuanneraluaannartoq, qularnanngitsumik aamma inuit assigiinngitsunik isumaqarrassimassapput. Naggasiutigalugu tassa ilissi nalunngilara marluullusi allanngortikkusukkissi. Inuiaqatigiinni arlaatigut oqaaseqarusuppisi? Neriuqaanga nalunaaqutaq aaqqeqqissagipput, seqineq malileqqillugu. Taavalu aamma neriuppunga soorlu Tunumiitit, taavalu aamma Avanersuarmiitit tusaaneqassasut aamma taakku nalunaaqutami kissaatigisaannut. Tassa soorlu Ittoqqortoormiiniitit tassa OTC minus enimi qullasinnerpaasarami seqernup. Taava Tasiilamiitit UTC -2 nalaani seqineq qullasinnerpaasarami. Tassa taava UTC -3-mi seqineq qullasinnerpaasarluni tassa ulloqeqqata missaani. Taanna taavalu aamma imaattumik Qaanaamiitit UTC -4-mi qullasinnerpaasarlutik. Periarfissaqaratta seqineq malillugu inuusalluta sooq taava malissanngilarput. Sooq allanut naleqqussassuugut, sooq allaanerutissavarput, aali periarfissaqarluta ullup qeqqaraangat tassa ullup qeqqa seqineq qullasinnerpaasartussaq malissinnaallugu. Taamaammat kissaatigeqaara taanna malillugu inuulissasugut taavalu aamma nalunaaqutaq nikusissaasagipput, aasamut nikusittarlugu. Soorlu Islandip nikusinnaajerpaat. Ataasiinnaammat nalunaaqutaqarpoq. Aamma nunat 123 nunarsuarmi seqineq malillugu, imaluunniit aasap nalunaaqutaq nikusinneq ajorlugu inuupput. Tassa ataasiinnaavimmi nalunaaqutaqarlutik. Taamaammat nunaqassi 70-iinerput kisimi nikusittarpaat. Taamaammat neriussuarpunga seqinerlu nalunaaqutarlu imminut malileqqissasut. Aki-Matilda Nilivaara naatsukullammik illit ilanngussaqarusunnersutit. Aap, immaqa eqqaalaaginnarsinnaavara soorlu Folketingimiikkallarama. Folketingimi Danmarkimiit sulilluni. Taava sulisoqarluni nunatsinniittumik. Immaqa tassuuna taamaallaat malugillatsiarnikuuara Danmarkimut attaveqaraanni, Danmarkimut suligaanni. Taava immaqa immannguaq eqaallisarneqarnerusoq tassani suleqatigiinnissaq. Kisianni tassani aamma ingerlaannaq oqarpugut uagut pilluta taanna nalunaaqutaq allanngortinneqartussaanngikkaluarpoq taamak annertutigisumik innarliissappat inuiaqatitsinnut sinneranut. Taava ajornanngittussaagaluarpoq uagut taamani suliniarutta Danmarkimullu attaveqarluta uagut makiaartartuussaagut inuiaqatigiit sinnera imatut kalitarinngikkakkaluarlugit. Taamaammat immitsinnut aallaavigaluta taanna nalunaaqutissarnissarput kissaatigaara. Aap. Jens Frederik, naggasiutigalugu taava susoqassaaq maannakkuminngaanniit? Tassa maannakkut soorunami ataatsimiititaliaq utaqqissuarput. Aamma neriuppunga aaqqiissutissamik nassaartoqarumaartoq. Naalakkersuisuni eqqumaffigaarput innersuussutigineqartut malissallugit. Aamma taamaaliussuugut. Aappassaaneerinninnermi innersuussutaasut aamma apuunneqartut malissallugit oqariartorpugut oqaluttarfimminngaanniit. Una qulequtaq pingaaruteqarpoq. Aamma oqallinnermi assorsuaq inituvoq, inuppassuarnut attuivoq. Taamaammat soorunami aaqqiissutissanik ujartuinissaq amerlanerpaat inooqataaffigisinnaasaannik uanga Inatsisartut ataatsimiititaliaanni kaammattuutigiinnarusuppara. Aap. Qujanarsuaq unnuk peqatigisinnaagatsigut, nuanneraluaannarpoq. Ilissilu isiginnaartusi qujanaq allallusi peqataasinnaagassi. Uagut Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareerpata meeqqat isummersorfianniit Nakuusamiit pulaartoqarluta uteqqissaagut, isiginnaarluarisi.